Lwennas, ad t-irḥem Rebbi. C'est quelqu'un qui a fait en 20 ans ce que les autres ne feront pas en 100 ans. 100 sna ur xeddmen ara ayen i yexdem. Nḥemmel-it. D gma-tneɣ. Nruḥ-d ar da, sawlen-aɣ, d lwaǧeb ad nili dayi. Nruḥ-d parce que nefreḥ imi atan d tamurt taberranit, xedmen-as acḥal les rues f yisem-is, tamurt-nni. Donc, am akken mazal-it yedder, lǧetta-s ulac-itt, ṣṣut-is mazal-it, lexyal-is mazal-it, u ncallah ur ten-tettu ara. S kra win ixemmen ayen ilhan, qqaren yakan d lefɛayel i d-ihedder, d ayen i txedmeḍ deg ddunit-ik ara d-hedren après ta mort. Atan akken i walaɣ, lḥemdulillah, ça fait 23 ans, mazal ayen i d-yeǧǧa ileḥḥu ar zdat, ncallah ad d-mmagren tafat d lehna d talwit. Tanemmirt a Karim. Ad farṣeɣ kan tagnit, ẓriɣ aṭas i k-iḥemmlen, aṭas i k-itabaɛen, aṭas daɣen i yettnadin ad ẓren amek i yedda Karim. Sɛeddi-asen un petit message i wid aɣ-d-yettwalin. Ad sen-d-iniɣ azul fell-awen akkit, widak i ɣ-issnen, même widak ur ɣ-nessin ara. Nekkini aql-i lḥemdulillah bxir. Voilà. Ur teqqar ad d-iniɣ lḥemdulillah. Akken yebɣu yili lḥal, lḥemdulillah. Nettxemmim f lɣaci-nneɣ. Nettxemmim f lɣaci-nneɣ. Nḥemmel-iten akken i ɣ-ḥemmlen, nɛuzz-iten akken i ɣ-ɛuzzen. Tanemmirt.